Belbari VC. Sinamo hwnkhe TSR camp khe jotono sina hai khe chwng Mangkata hai khe Bisi Chandra Para. Obo hai khe chwng sinijago. Oro chwng saimankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok khe bubagra, bubagra. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 haio, 2:30 haio thik oro TSR camp bo tongo. Sompurno boni dogan kaisa bono saimaliya, tamo khe khamkha borok tabuk saimaya. Borok o jana, borokno TSR rok sochawi se borok saimano, tamo khe khamkha. Boni idea khe tabuk borok to kebo bai sotro bo kwrwi. Phiyaba obo chini idea hwnkhe tabuk chwng current rok bai phano nangwi mano. Obo chini idea. Sompurno mungsa bo marokliya. Plus boni dogan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya borok rok. Boni bagwi prai bono oro prai bebak miliwi oro prai 70-80 lakh ni mane sompurno manwi khamkha oro tin jona, hai khe tinta dogan tongmani, tinta dogan sompurno sakha. Oboni bagwi chwng to abono tabuk chini je mansak miya horo pher sani phaikha, chwng police rokno tubui phaikha, tamo khlaimani chwng ADM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk jora khe borokno help khlaiman, omo nainai. Teibo tabuk hothat khlai khe chwng kuno kok bo rimaya kho. Tamo khlai mannai abono chwng nainai. Sompurno obo hai khe je malik rokni mungsa phano kwrwi kha. Tei chini khoroksa bini je dada Bisirai bini khoroksa bini choro case. Obo agi bo obo thwi banta khatimani bini. Abo nogo bo twlangya bo 70,000. Bosta dai tongmani, khona dai tongmani. Obo hai 70,000 cash. Dogano ton tonmani. Dogano baba, abo tongmani rangno twlango, obo khe bini thwi banta khatimani. Obo khe tong bini 70,000 cash. Obo khe obo cash khamwi thangkha. Boni bagwi oro dogano chwng khna borok miyano mal rok bo tubujak. Omo jotono tabuk yago bo khub rang puisa rok kwrwi. Oboni bagwi chwng tamo khaimani, chwng joto mansa help khlainai, joto mansa chwng omo chaitok lainai. Oboni bagwino tai le tongma khaikeno khamwi tongo ba, chwng obo chwng mansak, chwng borok bai kok salai, borokno help khaimanai. Sir, oro ulmanik bwswk poriman rokni khamkha o jaga mano? Ang sajing sakha ble, tinta dogan miliwi Kuno 80 lakh hai rok ne, sompurno miliwi khamkha borok. Kuno SDM rok bai kok lam rok kisa swk sana salai. Sanai. Omo tabuk to saya kok, ang obo paiman SDM bai kok sanai tabuk chwng kok sin ring hwnai, SDM bai kok saya kok, SDM bai kok sawai. Ang SDM no tumnai tamo kok sawi bosi jatwi bongni tamo obo hai rok man kok nainai kha. TTAADC ni theke khe obo hai chubamung rok o dan no je khamkha. Chwng TTAADC ni bo nainai tamo bo tamo kheno ang sakalo sajikno borokno bahai khe help khai manai abo ang sompurno chaitoknai chaitokwi borokno tamo khlainai o khlainai tini bisingo hothat khlai obo to chwng siddhanto namani bagwi siddhanto nawi ang sanai tamo khlai borokno help khai manai. Abo ang sompurno mansak chaitoknai, ang obo paimani pore no joto mansak ang chaitogwi borok bai kok. Tabuk bai waibwswk omo hai rok patimung wngkhna oro, omo da prothom? Oro to obo hai rok kunu gotna kwrwi tabuk no first, obo to tabuk bongni hinkhe borok to kebo bai sotro rok kwrwi hinwi sao je swngmani kebo bai kok banglaimung obo hai rok kunu kwrwi. Phiyaba chini idea bo current bai no wngkhna. Waisa simi bini dogano sikok hapjak hinwi khna. Abo bai to sikok habwi twlang thangma to borok tongna khe sok twlangnani kok ya. Tamo khe tamo wngnai abo chwng abono just chwng investigation khlaimani pore hai khe police rokno todonto nungno sare tamo khlaiman abono chwng nai. Hambai.